Два минус в центре. Давай! Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj. Zoo siab ntawm no kuv Xaiv Cia Li kuv rov qab qees tau lub sij hawm caij nyoog rov los muab xov xwm rau peb sawv daws sib cog kawm thiab saib ua ke nyob rau hnub no. Hnub no kuj nyob rau hnub 11 lub 8 hli xyoo 2023. Cov xov xwm kuv coj rov qab los mus nthuav qhia piav pub rau peb sawv daws sib cog kawm thiab saib ua ke muaj xws li qab no. Yuav coj peb los saib txog kev tsov kev rog sib ntaus sib tua kub kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Russia tseem ceeb tam sim no kev sib tua kub tshaj plaws nyob rau yav qaum teb ntawm Donbas. Thiab ho coj peb los mus saib txog txoj kev uas kub ntxhov kawg nkaus nyob lub teb chaws Niger. Thiab ho coj peb los saib txog xov xwm teb chaws Amelikas hais txog kev kub hnyiab tau tuag tib neeg coob kawg kiag thiab coj los tham pub rau peb sawv daws peb tsab xov kub kawg kiag. Thov cov niam cov txiv qee nej lub sij hawm nrog kuv peb koom ua ke saib txog cov xov xwm ntawm no ua ke lawm yav tom ntej. Ua ntej tshaj plaws ces kuv xub coj peb los saib txog tsab xov xwm nyob rau hauv lub teb chaws Niger ho muaj teeb meem thiab kev kub ntxhov li cas tawm tuaj pub rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau hnov. Raws li tsab xov xwm nyob rau hauv teb chaws Niger hauv xov xwm Washington Post tau muab qhia tawm tuaj thiab hais paub li no hais tias, tam sim no lub teb chaws Niger nyob rau qhov kev uas kub kawg nkaus li. Qhov teeb meem kub tshaj plaws yog nyob rau hnub xiab 10 lub 8 hli xyoo 2023 hau tau tias nyob rau nag, ces lawv tau los qhib lub rooj sab laj nyob rau lub teb chaws Niger thaum lawv cov uas pab pawg hauv lawv lub koom haum uas los mus phab tuav rau phab lag luam lawv hu tias ECOWAS, lawv kuj tau mus sab laj thiab sib tham pom zoo hais tias txawm li cas los lawv yuav tso tub rog mus muab lub teb chaws Niger ntawm no ntxeev kom tau rov qab los mus muab lub hwj chim pub rau lawv tus president yog Bazoum rau xwb. Qhov no yog thiaj li yuav pab tau no na. Lub caij tam sim no no ces yog ib qho kev uas kub kawg kiag li. Ces tam sim no no ces lawv tau sib tham raws li xov xwm hais paub tias nag tias lawv tham tag, ces lawv kuj hais tias yog li no no ces lawv yuav xa cov tub rog, ces tam sim no lawv tseem tab tom npaj lawv cov tub rog tuaj ua ke. Mas lawv qhov kev npaj cov tub rog nyob rau zaum no lawv tias lawv yeej tsis zam li lawm no, tsis zam li lawm. Li cas los lawv yeej yuav tsum tso tub rog mus cuam tshuam rau hauv. Ces tam sim no nyob rau hauv no ces lawv kuj hais tias qhov lawv tab tom tuaj koom tub rog ua ke, lus Nyab Laj tias tab tom, Hmoob tias tab tom hu nqua hu txhua lub teb chaws cov tub rog tuaj koom ua ke mam li mus tua nyob rau hauv thiab yuav npaj lub hom phiaj yuav ua li cas nyob rau hauv. Ces qhov no yog ib qho uas sij hawm caij nyoog pub sij hawm rau cov uas lub teb chaws Niger na, lawv pab pawg tub rog uas npuab tus president yawg Thani uas ntxeev nyob rau hnub 26 lub 7 hli ntawd, yog yuav tsum tau muaj sij hawm caij nyoog los mus daws tso txog qhov no. Mas raws xov xwm kuj tseem hais ntxiv tias txij kiag li na, nyob rau hnub xiab 10 thiab no ces yawg Thani ntawm no kuj tau los xaiv tsa ib tug uas prime minister, lus Nyab Laj mas peb tias thủ tướng, ces kuj xaiv yawg no ib tug uas los mus ua tus coj lawm thiab no na. Ces tam sim no ces lawv txiav txim siab taug hlo txoj kev tias li cas lawv ntxeev xwb lawv tsis tig rov qab li thiab. Txawm yuav yog sib ntaus sib tua los lawv yeej txaus siab hlo yuav sib tua li thiab no ces ua rau lawv lub rooj sab laj lawv tham nyob rau hauv tuam ceeb nroog ntawm lub teb chaws Nigeria nyob rau yav qab teb uas npuab ntawm ntug dej hiav txwv ntawd lawv thiaj tau sib sab laj thiab pom zoo na. Lawv lub koom haum thiaj li tau txiav txim siab tias yog li no lawm ces txawm li cas los peb yuav tsum tau siv lub zog tub rog los mus daws tso qhov teeb meem no xwb no ces lawv kuj tau npaj khov kho li ntawd lawm. Es tam sim no no mas hais kiag rau lawv lub koom haum no lawv hais tias qhov lawv uas npaj tub rog li tuaj koom li no nyob tag lawm lawv mam tib teg tua nyob rau hauv mus txeeb kom tau lub hwj chim rov qab rau tus president no. Qhov no yog qhov kev uas lawv tias no yog sij hawm rau tus thawj tub rog yawg Thani ntawm no pab pawg tub rog uas tau ntxeev lawv tus president. Qhov no yog qhov muab sij hawm rau lawv xwb no na. Mas qhov no yog qhov ua rau tam sim no ntiaj teb sawv daws tab tom kub ntxhov kawg nkaus tseem ceeb Amelikas thiab nyob rau hauv koom haum uas yuav mas lawv txhawj kawg nkaus li tsoom kwv tij sawv daws. Nej paub tias thaum sib ntaus sib tua tuaj tib neeg cas, sib ntaus sib tua tuaj ces tib neeg tuag coob, dhau qhov ntawd tib neeg yuav khawv khiav ua neeg tawg rog rau ub rau no thiab thaum no yuav yog qhov teeb meem loj na. Ces tam sim no lub teb chaws Niger ntawm no nyob rau qhov kev kub kawg nkaus li kwv tij sawv daws na, nyob rau qhov tias zoo nkaus li uas cov nyuag tsau twg uas no xws li tej nyuag roj tej tshuav tsis tau ntaus lub teeb txhuam cig plaws ces yeej nrov poog li xwb na. Qhov no qhov kev kub tshaj plaws li, muab tsab xov kub kub ntawm no coj los tham pub rau peb cov niam cov txiv sawv daws nco qab ntsoov subscribe txhua zaus. Kuv tso cov uas xov kuv muab tau kub kub no tuaj kuv mam muab tso rau peb sawv daws tau saib thiab tau paub hais tias lawv ho muaj kev kub ntxhov li cas tawm tuaj. Qhov no mas yog qhov uas hu tau tias muaj tias nyob rau ntawm ntuj lawm xwb no mas, nyob ntawm txoj hmoo lawm xwb. Yog hais tias tus thawj tub rog uas Thani ntawm no yog tsis hloov pauv yog lub siab lub ntsws ces kuv sib tua xwb xwb li na, ces yuav muaj kev tsov rog nyob rau nrad thiab yog qhov kev kub ntxhov kawg nkaus. Lub ntiaj teb tam sim no kwv tij sawv daws, peb nyob rau qhov kev uas zoo nkaus li tsis tiaj tsis tus uas qoj qoj li kwv tij sawv daws, kub tiag tiag. Muab tsab xov no qhia rau peb sawv daws paub li. Txuas mus ces kuv ho coj peb hla mus saib txog Lub teb chaws Amelikas ho muaj kev puas tsuaj loj li cas tawm tuaj? Nyob rau teb chaws Amelikas ces los ib lub nyuag koog pov txwv hu tias Hawaii. Hawaii yog ib qho chaw uas tib neeg pheej mus so, lus Nyab Laj tias nghỉ mát, Hmoob ces peb tias mus so ua si, xav rau tias koj mus thoob thiauj, mus so laj so kam nyob rau tid. Ces Hawaii ntawm no yog ib qho chaw uas nyob rau ntawm ntug dej hiav txwv, nyob rau hauv ib nyuag plaws hiav txwv, cov dej nyob tau ob sab tag nrho ces kuj yog zoo heev. Nyob rau yav qab teb, nyob rau yav qab teb ntawm Hawaii no ces raws li xov xwm tau sau tawm tuaj hnub no los mus hais paub txog tsab xov no tsab kub kawg nkaus hluav taws pib cig kub nyob rau hnub xiab 8, lub 8 hlis xyoo 2023. Yog muab xam rau nag los rau hnub no no ces kuj muab hu tau tias tib neeg na, tib neeg kuj tau los kub hnyiab tag lub nroog, nej saib cov duab kuv tau muab tso no, vaj tsev pawg tsav puas yam kub hnyiab tag, tib neeg tau tuag nyob rau hauv yog tau tuag 53 leej. Mas tam sim no tus thawj tswv xeev nyob rau hauv lub nyuag koog pov txwv Hawaii ntawm no tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias qhov chaw uas kub lub nyuag qhov chaw lawv so ua si ntawm no ntshe tej zaum tib neeg tseem yuav tuag coob tshaj, tus lej yuav nce coob tshaj tuaj thiab. Muaj ib co mas lawv hais tias lawv cov uas tsis tuag lawv tau hais paub txog tias kub loj tsis loj los txaus ntshai tshaj plaws li no na, txaus ntshai heev. Thaum uas hluav taws cig tuaj ces lawv xuas dav hlau thaij sau tuaj ces cuag nkaus ib lub hu tias cuag nkaus ntuj txiag teb tsaus li, pas tsaus nti rau qhov tseem muaj cov cua tshuab thiab ces kub vaj tsev puas tsuaj puas ntsoog kev puas tsuaj tag tib si li no na. Ces ua rau cov tib neeg lawv hais tias tsav tsheb thaum lawv uas khiav tuaj mus tom ntug hiav txwv no yom, khiav tuaj mus txog ntua tod mas lawv tsuas hais tias lawv qhib kiag chua hlo lub qhov rooj tsheb ces tib plhaw rau pas dej lawm xwb no na. Txhais tau tias tsis muaj kev tawm li lawm no mas tsis muaj kev tawm li lawm ces khiav rau hauv dej hiav txwv lawm xwb ces thiaj ciaj xwb. Ces yog nyob rau hauv no ces peb paub tias dej mas thaum koj uas ntaus kiag no rau hauv koj tawm ua pa kiag rov qab ploj rau hauv no ces nws yooj yim rau yus, hluav taws kub los nyaj kub tsis tau thiab nws zoo ntawd na. Ces kub loj kawg nkaus li, nej saib tej tsev tej kiv rau kuv tso no ces yeej yog hais tias vaj tsev puas tsav puas yam kub tag nrho. Es kuv coj peb los mus tham me ntsis tias yog vim li cas es tej nyuag tsev no yuav mus kub hnyiab tau yooj yim npaum li no no ces muab tham rau peb cov niam cov txiv kwv tij Hmoob nyob rau sab Asia, xws li tias teb chaws Thaib lauj, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Viaj Nam lauj, peb cov nyob rau sab Phab Maj no peb paub txog tias teeb meem yog vim cas. Teb chaws Amelikas no mas kuv qhia rau nej os, kuv tsis tau mus txog tab sis raws li kuv saib cov kwv tij sawv daws tham thiab kuv saib lawv tej vaj tej tsev no mas lawv yog ib lub teb chaws loj loj dav dav ces lawv tej vaj tej tsev lawv tsis ua tshua ua cov nyuag tsev pob zeb pob tsuas na, luam cov nyuag xi mas ntawd. Ces lawv ua tsev no mas lawv ua tsev ntoo xwb na, lawv ua tsev ntoo xwb tab sis lawv cov tsev ntoo mas zoo zoo kawg nkaus li os. Mas ib lub tsev nyob rau teb chaws Amelikas nws kuj tsis yog tus nqi pheej yig thiab na, nws nyob rau qhov 150, 200 phav uas nyiaj Amelikas yog ntaus peb nyiaj nyob rau sab tim no li Viaj Nam Doog ces yeej poob rau qhov tias plaub twb li na, plaub twb npiav liam Viaj Nam Doog. Nyob rau teb chaws Los Tsuas yeej poob rau qhov peb twb tej ntawd thiab na. Ces qhov no yog qhov kev uas peb pom tau hais tias cov nyiaj no cov tsev ntawm no kuj yog cov tsev ua ntoo xwb. Ces thaum uas hluav taws kub tuaj li no, uas cua daj cua dub ntsawj tuaj no ces cov tsev ntawd ces ib lub kub ces tom tej yeej kub tag nrho li thiab, nws cig muaj zog na. Ces cua nplawm ces cov no ya mus rau tod ces haj yam kub muaj ceem thiab no ces thiaj, nej saib cov khuib dua ntawd no ces thiaj li ua rau lawv tej tsheb tej uas nim no vaj tej tsev kub hnyiab tag puas tsuaj tag ces yog li ntawd na. Kuv kuj xav hais tias nyob rau teb chaws Amelikas ntshe kuv yuav thov tej tsoom fwv kuv tsis ua tsev ntoo nyob. Tsev ntoo tiag tiag nws nyob kuj zoo thiab no mas, ruaj ntev kawg nkaus li thiab mas tab sis mas tsev ntoo no mas nws tsis zoo rau qhov tias hluav taws na, txaus ntshai heev kwv tij sawv daws. Ces nws yog nyob rau teb chaws Amelikas qhov uas tej vaj tsev puas tsuaj kub loj loj li no ces yog li ntawd na. Tsab xov nyob rau lub teb chaws Amelikas hauv lub nyuag uas qhov chaw tib neeg mus ntoj ncig ua si mus so laj so kam uas lus Nyab Laj nghỉ mát no, hu Hawaii no yog ib qho kev uas puas tsuaj nrov tshaj plaws kiag tam sim no, puas tsuaj puas ntsoog tag nrho, koj saib lub nroog ces yeej ciaj khaub tag nrho li. Es muab tsab xov kub kub ntawm no coj los tham pub rau peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov thiab tau paub li. Txuas mus ces kuv coj peb los mus saib txog cov xov xwm nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Russia ho muaj kev sib ntaus sib tua kub loj li cas tawm tuaj. Hnub no kuv tau txais tau. Nyob rau hnub no ces raws xov xwm kuv tau sau tawm tuaj thiab qhia paub txog ntau tshooj xov xwm tau hais paub txog tias tam sim no hauv lub teb chaws Ukraine kev sib tua kub tiag tiag kwv tij sawv daws. Qhov kub tshaj plaws mas tam sim no kev sib tua nyob rau ntawm uas Donbas, Donetsk mus rau ntawm Liman, cov chaw ntawm no sib tua loj tiag tiag. Ntawm Liman lawv muaj 200 txhiab tus tub rog mus ti nkaus rau puag pem uas Donbas. Tam sim no cov Russia raws li cov xov kuv tau txais tau na, lawv tau tshaj tawm tuaj nyob rau hauv Vietnam Express tau hais paub txog hais tias cov tub rog ntawm lub teb chaws Russia tau tuaj tua nyob rau zaum no, cov tub rog Russia raug Ukraine tua tuag coob tshaj plaws na, tuag ze li 2000 tus tub rog tau peb hnub los no xwb no na. Mas lawv sib ntaus sib tua kub lug nyob rau thaj tsam ntawd. Nyob rau tom Russia mas Russia tau txeeb tau yog 11 kilomev kev tuaj, tab tom yuav txeeb kom tau nyob rau ntawm thaj tsam uas yog Kharkov, ntawm Kharkiv. Cov chaw ntawm no yog cov uas Lav Xias hais paub tias Lav Xias tseem tab tom sib zog tua, Lav Xias paub tias nyuaj kawg nkaus li rau Lav Xias thiab, tab sis Lav Xias siv zog tso tua. Ces nyob rau tib hmo nag hmo xwb na, Lav Xias tau tso cov dav hlau uas yog cov Su-21, cov Su-25, cov Su-35 ya nruab ntug hauv daim av lub teb chaws Lav Xias tua nyob rau sab tod tuaj na, tua nyob pab rau sab tod rau cov tub rog thiab mas lawv tua muaj ceem kawg nkaus li na. Ces laub lug rau ntawm thaj tsam ntawd ces President Zelensky kuj tau los mus suam ib tsab cai nruj heev los mus suam cov tub rog los mus sab laj ceev heev los mus daws tso qhov teeb meem no. Txawm yog nyob rau yav qab teb Dnipro lawv ho txeeb tau ntau qhov tua yeej tob kawg nkaus los nyob rau yav qaum teb Lav Xias txeeb tau tuaj rau pem thiab. Ces tam sim no no ces nyob rau pem ces ob tog sib ntaus sib tua kub kawg nkaus li cov kwv tij kuv tau tso nej tau pom ntawm no. Ces cov tub rog ntsuab los kuj mus pab rau pem ces lawv xuas cov mos txwv cuaj luaj tua ntau qhov chaw rau ntawm thaj tsam uas yog cov tub rog Lav Xias yeej cuab nyob mas lawv kuj hais paub tias ob tog sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus li. Dhau qhov ntawd lawm no ces Ukraine cov tsheb uas kav hlau muaj rau lub tau raug cov tub rog Lav Xias kuj tau xuas cov UAV thiab cov drone thiab los rau cov mos txwv cuaj luaj los mus tua thiab tas nyob rau sab pem thiab ces lawv ob tog sib tua kub tshaj plaws lub caij tam sim no. Nyob rau hauv Twitter lub caij tam sim no mas saib cov uas khij lus lawv sib ntaus sib tua na, li qhov khij lus nej tau ntsia pom ntawm no, ib tug tub muab xov xwm nyob rau lub teb chaws Askiv yawg kuj tau los thaij kiag nyob rau hauv, yawg hais paub tias tam sim no nyob rau thaj tsam no mas ob tog sib tub rog mas Lav Xias tso tub rog coob heev mas tua laub lug, mas lawv tua mos txwv ntau tshaj plaws mas lawv mus cawm cov uas tub rog uas tau raug mob nyob rau thaj tsam ntawd na, mas tsau nti thiab hais tias npaum nkaus li mus nyob mus muab cov cev uas no raug mob no coj los mus cawm mas yeej yog txaus ntshai tshaj plaws li na, npaum nkaus muab siav pauv siav li mus muab tau los mas ib qho kev txaus ntshai kawg kiag li. Vim rau qhov tias ob tog sib tua ceev dhau ces cov tub rog tsis khoom nqa cov cev uas raug mob, cov neeg uas raug mob li. Ces cov kws kho mob yog cov uas yuav tsum tau mus ti nkaus cov tub rog uas kws kho mob no mus ti nkaus qhov chaw ntawd mus muab kiag, ti pes nkaus uas kub kub sib ntaus tuaj ti kiag nyob rau hauv ntej raws li tus tub muab xov xwm nyob rau teb chaws Askiv tau muab tshaj tawm tuaj. Ces nws hais paub tias nyob rau hauv thaj tsam Donbas lub caij tam sim no tsis yog dog dig li no, kub heev li. Nws kuj qhia paub txog tias cov tub rog ntawm Ukraine los kuj tuag coob, hais txog qhov kev raug mob los yeej raug coob li mas yeej yog tias kub heev li tam sim no. Tam sim no ces President Zelensky tau xaj cov tub rog nyob rau yav qaum teb uas yog npuab rau ntawm Belarus los coob heev li na, los coob heev los pab rau ntawm thaj tsam ntawm no, los rov qab mus tua thiab los mus thaiv cov tub rog Lav Xias qhov Lav Xias tau tua tuaj ceev ceev ntawm no. Ces tam sim no nyob rau yav qaum teb ntawm lub teb chaws Ukraine no ces raws xov xwm tau tshaj tawm tuaj hais paub tias lawv muaj txog xws li 17,000 tus niam txiv pej xeem nyob rau ntawm thaj tsam uas yog Kharkov ntawm no. Ces lawv tseem tab tom tshem 37 lub nroog uas yog muaj cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm no tshem tag nrho, txwv tsis pub lawv nyob tam sim no xav tias kom lawv tawm los mus no na. Ces cov uas nyob rau tog Ukraine ces los rau Ukraine, cov uas nyob rau tog Lav Xias ces lawv mus rau tog Lav Xias lawm ces tam sim no lawv tab tom tshem cov niam txiv pej xeem, cov uas me tub me nyuam, cov pog laus, cov neeg laus tab tom muab tshem tawm vim rau qhov tias tam sim no qhov chaw no yog qhov chaw tua loj kawg nkaus thiab sib tua uas txom tias tsau nti rau thaj tsam ntawm no. Es hais txog qhov kev puas tsuaj loj li cas ntxiv, tib neeg ho tuag coob npaum li cas ntawd mas lawv kuj tseem tsis tau los hais paub txog, tab sis raws xov xwm kuj tau sau tawm tuaj thiab hais paub hais tias cov tub rog Ukraine tuag coob, cov tub rog Lav Xias los kuj tuag coob kawg nkaus. Cov tub rog Lav Xias yog muab hais ces yeej yog nyob rau qhov tus li 2000 2000 tawm ntawd na, ces yog tias tsis yog dog dig li os, tuag coob tiag tiag li. Ces rau qhov tias nej paub tias thaum lawv xuas drone lauj, xuas mos txwv luv tham lauj, xuas mos txwv cuaj luaj lauj, tua ces yeej yog puas tsuaj loj heev na kwv tij sawv daws. Es muab tsab xov no tham pub rau peb sawv daws tau paub txog. Hnub no ces lawv sau tib qho pem, qhov xov no yog qhov kub tshaj plaws ua ntej xwb na. Nyob rau Bakhmut los yeej tseem muaj kev sib tua, nyob rau Dnipro yeej tseem muaj kev sib tua, tab sis qhov uas tsau nti tib pes nkaus uas kub tshaj plaws ces yog nyob rau yav qaum teb. Es muab qhia rau peb sawv daws cov niam cov txiv sawv daws tau hnov li. Es yog nyob rau yav lig kuv ho tau tshawb tau tej yam lawv ho sib tua kub ntxiv li cas tawm tuaj no kuv mam muab coj rov qab los mus tham pub rau peb kwv tij Hmoob sawv daws tau hnov thiab tau paub txog. Es ua tsaug kawg nkaus rau nej sawv daws txhua leej txhua tus nej ho qee lub sij hawm caij nyoog los koom kuv xav ces peb mloog cov xov ntawm no thaum pib tib no thaum xaus. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj xov xwm txuas ntxiv tom ntej. Sib ntsib dua.